Wes a, se kena, rind a? Rind a? Rind a ro? Namê to çik o? Namê mi Ahmet. Ahmet. No sarê to kam sikit? Cenê Alî Beg. Cenê Alî Beg? Cenê Alî Beg kam a ro? He. Cenê Alî Beg sikit. Çidir kemer estê kutê pa? Zerdalî guret, kutî. Ti şiya zerdalî guret? Serê dar ra vîya ti? Kot vîya? Erdê dara zerdalî kot mi guret. He, ay kemer kut ra? Qafika to sikite? Kuçe çiqa şî vî Alî? O de. Bepu çevesay. Namê daye çik a? Ay. Namê cênîya ewk çik? Yasemîn a. Yasemîn a. Xeylê gonî şîye qafika to ra? Şî. Zaf şî. Ya. E, to nêva ke nika sevîyo ça ma kisena ya, hêfê to ya. Ça kemerê kuçe kutê to ra? Şîyo mi tede qewxa kerd. Qewxa kerd? Seba to ci ra? Qesa o. Mi xerda or hamîle nîyo, mi ge biko de hamîle bî. Yanî o sewetî ra to ewk nêkerde? Yanî to va boş ver. Mi no zor destê mi ra guret. Zor destê to ra guret. He. Haq şifa to de, geçmiş olsun. Sana da. Dikiş estî? Sana da. Ça, sana da çik o, mi rê sevîyo ke ti vana sana da. Belê ben reyk, reyk bu. Ez ke vejîne serê dare vana qayîtê xo ve yanî kuçe kunê to ra ya. Ha. Sona mekteb? He. Sondîne? Şonî beş. Beşe. Dersê to çitur ê? Rind ê? Rind ê. Vengê to wes o? Weş o. Tirkî vana ya? Hala jüye vaz wara dime, naye ser, naye ser bira. Aşarmen. Ya vaze, vaze. Ayo, vaze. Kes şino. Yo, oxul. Namê to çik o bira? Namê mi Xafur. He? Xafur. Xafur çik o? He? Xafur? He. Gafur? Gafur. Ha, ça vana Xafur? He. Dewe de to ra çutir zircenê, mesela venga to danê vanê bê ta, çutir vanê? Namê to çutir vanê? He? Çutir namê to vanê? Xafur vanê. He. Zircenê. He. Xafur, bê ta ro. He vanê? He. Namê pîyê to çik o? Namê pîyê mi Behçet o. Behçet o? He. Pîyê to çi îs keno? He? Çi kar keno pîyê to? Gureno? Gurê xo şono tarla çîreno. Sono hêga çîneno? He? Sono tarla çîneno? Nê, nê, tarla rameno. Rameno? He. He. O vano vengê dey wes o? He? Vengê to wes o? Nê. Ma tirkî vana? Nêvana? O vano ez nêvan, ti vaz. Jüye vaze ma şeme, ez şeme ya, kutne herê ya. Bu saate, saate mi çina. Şiir zonna, şiir wanna, şiir. He. He. Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan. Ne zaman? Daha dün annemizin yollarında koşarken. Sermana. Rind qayîtê xo ve. Hadi geçmiş olsun. Haq şife xêr to do. Hadi. Hadi, xatir ve sima. Rind qayîtê xo ve. Qayî qarşî keş meve. Qarşî keş meve ha. Hene. Pêro mede, qewxa meke. Ya, xatir ve sima.